Talking about what? Okay. Tuni-in ah, hih i picnic vai tawh kisai in ah, Siamah Lun in ah, amah i gen nop pawlkhat gen dingin, tua khit ciang ken i minam vai tawh kisai pawlkhat gen dingin, tua ciangin ah, hello? Hih tengah thu kigen maw, tua mah ci. Okay. Tua ciangin ah Pa Pau in ah mipi tungah lungdam kohna thu gen ding maw. Okay, a masa pen in ah Siamah Lun. A tawh kham ni leh. Siamah Lun! Siamah Lun khat lai. Kiza lo maw guai? Kiza len lo maw? Lungdam mahmah hang e, i thungetnate Pasian in hong dawng in ah maw. Hih teng zong hoih taka, chawchaw mawmaw ci mai ni maw, a Zo pau in ah tung thei in ah. Lungdam hang, a masa pen in ah Topa tung lungdam hang. Tua bek tham lo in ah ZIB picnic i paina pen bel tua hi leh bel a khat veina ci mai ni maw. Hi in ah bangci ding ei a. Makai teng in ah ka hanciam thei zah bawk ka hanciam. Bek tham lo a no mipite in ah mite hih bangin ah a kuamah ciat in ah ka nasep bang ia kuikua ci lo in ah mite a pi taka nong painate uh zong lungdam in ah tua pen a san ci ni in ah mai kum ciangin ah zong hih sangah a senpi zong nadingin ah mite tua dan in ah i khut khat bang ci a khut khat tawi khe khat khai bangin ah maw, mailam ah zong hih sangin ah a picing zaw i hih theih nading, mipite in zong nong hanciam nading uh leh makaite in zong hoih taka mite kong hanciam zawh nading un ah, thungetna tawh pang ciat lai ni in ah na vekpi tung uah lungdam maw. Ken i minam vai tawh kisai pawlkhat gen nuam in ah bang hiam cih leh ei Zomite pen i khuamuh zawh sawt nai lo ci ni, a diakdiakin ei teng lile bang maw. Hi in ah i neu tungah i nu le pate in ah biakna sungah hong makaih ahih manin ah minam vai cih pen ei a dingah bang nga le ahi ve. Ahi na. Ahi zongin ah US i tun tak ciangin ah Zomi innkuan cih dan tungtawn hong om tak ciangin ah tawmkhat i lungsim ah no bek hi lo kei a kipan kipan in ah ka lungsim sungah i minam vai tawh kisai hong lut e maw. Tua hi in bang hiam cih lo ka cih nopna bang hiam cih leh i biakna lamah pen tha la kei ni ka cihna hi lo in ah i nu le pa in biakna lam tawh hong makaih tak ciangah en i minam vai pen kin zawh ding zah kin zo lo. Bang hang hiam cih leh minam khangto kei leh i biakna zong khangto tuan lo. I biakna khangto mahmah in i minam khangto kei leh piang thei tuan lo. Tua ahih manin ah i minam pen zong i vei mahmah kul ding. Tuni ciangciang ZIB in ah hih community tawh kisai in ah panmun tampi tak vaihawmna kinei in ah, a lem thei ah ahih leh pen Zomite in ah zum sabuai khat tawh campaign nading ahi zong hih Lungmui a tin tawh kisai nasep nading pen mun nih bangah lampi om kha thei ding. Gentehna Myanmar Tanyinta communities a tuam om ding in ah tua lo pen American International Refugee Communities om ding, tua mun nih mun om thei kha ding. Hi in ah bangbang hi leh mipite in ah i ngaihsutna, i khatang, i sum le pai, i hunte i minam a dingin ah piakkhiat kul hi. ZIB tak ciangin ah kipawlna tuam khat hi lo in ah ei minamte i, ei Zomite i kipawlna ahi lam, khuasung thu ahi lam pen mangngilh kei ni. Biakna thu hi lo in ah khuasung thu hi. I omna tek ah khuasung hausa kinei ahih manin ah tua pen mangngilh kei ni. Khuasung upa kinei ahih manin ah tua pen mangngilh kei ni. Minam khangto kei leng i biakna i kin mahmah hang i minam khangto kei leh bangmah pi tuan lo hi. Tua manin ah i biakna zong hat mahmah ding in ah i minam a ding ah zong hat semsem lai ding hi hang ci-in ah hanthotna kei kheng pan tom dong gen ding e leh lungdam. Tu-in ah lungdam kohna Pa Pau tung panin ah mipi tungah ngenna tom dong gen ding e leh. Ai le, lungdam ei le tuni biak Topa Pasian in hong tonpihna, tuni tu hun ciang i gamtatna, i khuahelna khempeuh hong gualzawhpih ahih manin ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua khit ciangin ah tuni in ah hih lai-ah Buffalo a om Zomi Innkuan makai lam pan a vaihawmna tawh kizui in ah kum khat khatvei picnic paikhiat nading geelna om mah bangin ah, tuni in ah makaite geelna bek hi lo in ah, makaite tung pan geelna tung panin ah mipi hih zah pai thei ahih manin ah, tuni a hong pai mipi khempeuh mimal khat kim tungah lungdamna lianpi om hi cih makai lam panin ah lungdam thu kong ko ung. Tua khit ciangin ah hih banga vai hong hawmkhia thei, idea hoih hong nei makai teng khempeuh tungah zong lungdam mahmah in ah, mailamah Topan thupha hong pia henla, hih sangin ah Zomite ki-it kihuaina le kithutuah kilemna mailamah a piangsak nasep a suak toto lai dingin ah gelsiamna hoih thupha Topan hong pia to lai ta hen. Amen. In ah tuni a diakdiak in ah cini in ah, haksa a mahmah ta leu, hih ciang ahi zongin, hih ciang ahi zongin ah, tua Mangkang ci ahi zongin ah maw, tua teng thum tung bangah a diakdiak in ah lungdam deuh, bang hang hiam cih leh, i deihdan nai lo in ah pasal sang numei pen tuan tual baih ka deuh ci in maw, mamang bang bel han mahmah satsat lai mawk ka et teh in, cing tawh, ciang tawh, Mangkang tawh, tua teng sungah zong lungdam mahmah hi. Zomi kuan tawh pawl a, cini nong pai khop cih man un ah, Topan thupha hong pia henla, mailamah khansauna thupha, cidamna thupha hong pia to lai ta hen. Tua a tel teng tungah ka gen tua ciang cini in ah, pata thum khawng a gen ding kul maw ka hih manin ah, Bama lu pio ya men no. Thatpi ma, ngi ma li do. Li do. Ngi ma li do. Ngi ma le ma ho bu su ro. Ta tami bo. Tami. Tami ne atu la yau de atu Zomi Innkuan ne atu du la yau. Pau nai de atu အထူးပဲ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ Zomi Innkuan ကိုယ်စား ကျွန်တော် ပြောပြလိုက်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ နောက်နှစ်များမှာလည်း ပါဝင်နိုင်ပါစေလို့ ဟုတ်တယ်။ ဘို့မတဲ့ Tenuta kipite innkuan tungah zong lungdam mahmah, gamlapi tak panin ah pa hong kihel thei na hih man un ah, na gim na tawlnate uh Topan thupha hong pia inla, nong kihel thei man un lungdam mahmah. Zakin cia le Mangpa in pau dah mai ni ci. Pi, pi. Hey, thank you so much today. In together, Zomi Innkuan take part for thank you. Lungdam mahmah ei, tua teng nei lungdam kong na Topan thupha hong pia ciat hen o. Sum lut, sum i ngat le i zatna. Ya, pasal tupan kapan ngai bang ni maw. Hello, lungdam ei guai, tuni nuam na sa uh hia le? Nuam a sa lo teng kun. A lum teng nuam a sa lo le, mi tak nuam sa lo dan hi tua. Tuna lungdam mahmah hi, thank you. Sese ni, terima kasih. Tua ahih manin ah, tua i sum ngahna, i ZIB picnic tawh kisai in ah, 155, 170 bang kingai in ah, tua sung panin ah kizek to in ah, i van nengneng teng le i barbecue neng teng kilei to, tua dong cin zo lo ahih manin ah ZIB fund panin ah, 300 tang kisuai in ah, i loudspeaker bang pen 70. Tu cu bulu mania kuat kan. 70 bang man na. Tua banah i ZIB tawh kisai in ah nakpi tak lungdamna kinei in ah, nek le dawn hong supply a hi Nu Bawi Ning, Dorcas, Nu Sau, buhman. A buhman le si bek i cih leh a tua sung a vom teltal te nen le cin ne nek uh ciang bel lim taltal in cin tua Nu Bawi Ning te i hong huasak in ah tua te tua khit banah a zom in ah mawtaw hong kawm ahi ZCC President ahi Pa Mang, Secretary ahi Pa Khual, ZIB Secretary ahi, ahi lo, President, Dovia President ahi zong nakpi tak lungdam hi. Buhman a lu ahi Siamah Lam Lun, hiah di Myanmar ci se ni, Siamah Cicilik te i a nu pen tua in amau 60 bang lu na tua tawh kitangsam le Jamestown pan a hong pai Cingboih te innkuan, Cingboih bel kiphawksak kei bok piktek lel in maw. Tua in ah amau innkuan pan a 70 bang lu ahih manin nakpi tak lungdam hi. Tua khit banah mimal kim in kei tua zah nang tua zah ci lo in ah i neih sunsun le i thatang i galtang tawh i dan a i pai kim ciat pen ZIB mimal kim le a sunga om veng le pam u le nau khempeuh tangin zong lungdam kong ko hi. Mailam hunah nakpi takah i sep zawh ding, i gel zawh ding, tua pen ei mimal EC teng, ZIB makai teng bek hong sempih lo in, mimal hi teng om kei le koi ci sem ding maw taw. Mimal khat ciat Topa'n thupha hong piaksak ta hen, lungdam ei le. Game, tun bel game hi, tua kei game. Khau kai ding, khau kai ding, bawlung sui ding. Khau kai phot ni ai. Bawlung sui masa ni. Tangval teng le papi teng. Khau kai, khau kai hi. Bawlung sui masa ni. Bawlung sui masa ni. Ka puan ka laih kul in, ka puan ka laih kul in. Bawlung sui pen nai bangzah sung ding? Nai lang maw? Nai lang sung. Nai khat sau lua.